I ma suẹn, I ma suẹn. Kobe ne I ya deghẹ ru ne mwẹ ma ghi sotọ. Emwi wẹ ghi mu oro vbe asọn, I mu oro vbe avan, I mu oro vbe owiẹ. Eo, I ta rriọ ne ọ da wẹ họn ọmwa hin. Uyi nọ nuẹn. I ma suẹn si ra ẹre, si ivbi ẹvbo wẹ ra ẹre, si ivbi ibiẹ wẹ ra ẹre, ne u bu mwẹ ra dee. Ẹ ti gbe ogbaga o. Orhiọn mwẹ, a wẹ ẹmwẹ ọmwa mwẹ. A deghẹ I ma suẹn vbene imẹ ma diẹn ruẹ, evba ẹvbo ne I kere ma diẹn ruẹ, I gha fi eni mwẹ werriẹ, I gba vbe ẹvbo mwẹ rre. Na vbe ke na gha ọkpa. Ọna I ma suẹn. I ma suẹn ne ọ rre ni o. I ma suẹn. U wẹ te mwẹ. I vbe mwẹ iran miẹn wẹ te iran da wẹ esagiẹn. I ma wẹ egbe ne iran ni sunu da wẹ. Ọmwa ne ọ rrọọ wa o. Ọsẹ. Umusi. Emwi na gele ye. Iye sa wẹ wọn ma mẹ. Te a wẹ ghi miẹn ruẹ, emwi te wa mu oro rre, emwi ka ruẹ ẹse, u na rhie egbe mu ma suẹn bu iran je. Awẹ nọ, ọ si mwẹ gha tie. Iru wa gha ru ẹre ma lọghọ. Enu wa ya khuọnmwi guan, ọkpa ma wa khuọnmwi. Iyoko ne ọ ma rẹn egbe ra ru inu gualọ dọ. I gha ru egbe vberriọ da ru, vbene ẹbọ ọkpa. Uwẹ te baba, u ma de na khasẹ vbe owa. I ma zẹ vbe, I ma ho na ya mwẹ yi. Rhunmwuda, I kakabọ wẹ. Mẹ, ọvbokhan, I ma suẹn nọ ke ẹvbo Arenegbe. Ko, ẹvbo Arenegbe. I ma suẹn. Enikaro! Ibukun nọ. Usun na khama ni. Usun na wẹ nẹ. Ọ wẹ wẹ nẹ. Ewo ọmọ na. I ma wẹ nẹ wẹ. I ma mu emwi ọkpa lẹ nuẹn, ne u ma na nọ mwẹ, ọ zẹ ne I ma na vbe khama ruẹ. Sokpan, u ya gu mu egbe gha dugie ruẹ, u na ye ukpọn ogogue. I ma sẹ ne I na mu egbe vberriọ ne I dọ. I gualọ ne ọ wẹ emwi zẹ vbe abe ye uwa. Ẹ i do rhie oki. Ikpia gha bu evba ne obọ. Rhọkpa ne ọ ghi ma ro ma rrọọ, ne iran ya ghe ma ro, iran na ya gha ro. Rhunmwuda iran ke a ro vbe itohan, a ro vbe oki. Enikaro na rhan wa ro ne ya vbe. Ọnii ọ si ẹre ne ima eva na rrọọ vbe na. Ọnii rre ma wẹ, ọkpa, ẹ ma eva. Odẹ ọmwa ne I ta na vbene, ma ye kha. Erriọ ya dee. Ẹ i mu, irẹn vbe okọ, irẹn gha okọ, mẹ mu ẹre ukọ ni nọ rre, irẹn fọ. Sọkẹn, ne I wele egbe ye ne ọ ta na, wẹ gele wẹ nene. Oko, I wẹ mwẹ wẹ na, u ya gu miẹn ẹgbẹe ọta vberriọ. Ẹ si mudia mẹ ẹ sọn wẹ. Ọni rhie ma vbe oghan o. Mudia o. Uwẹ ọni mẹ rọnmwẹ uwẹ. Ẹ, iro na esi. Ọmọ nu ọmọ esi o. Iye ti ghọghọ. Iye ti mudia yan ọvbokhan wẹ. Sokpan ọkpa nọ, idobo rrọọ. Idobo? De idobo nọ ni khin? Rhunmwuda ne u na re ukọ vbe ẹguae. Ukọ ni, I mu yọ uhunmwu rre, ma mu fua. Emwi rre, a ma miẹn otọ ẹre. Khama mwẹ. Vbene u ya lele ne ọ ma ku, ẹko mu obọ rhie ẹmwẹ ya bẹghe uwa, ẹko wa ru. Ẹ? Enọma, ẹ werriegbe danmwẹ, I ye ẹmwẹ ne ọ ma gu ọmwa ku yeye. Ẹ, u ghi ta na, dẹ, ke egbe ọvbokhan dee, ẹ ma ke kure. I ma khuẹ kugbe, I ma lovbiẹ ẹkẹn ọkpa. Erha mwẹ rhie vbene a ghe ovbi ẹre. I mu vbe erha, I mu vbe iye, Enọma, yọ vbe erha mwẹ, yọ vbe iye mwẹ. U na i wẹ rhunmwuda ne ọ ma wu mwẹ, mẹ ghi vbe. Okhuo mwẹ lahọ vbe gui, lahọ, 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 lahọ vbe gui, lahọ. Ọni u ghi ma wo gha rẹn. I gha rẹn wẹ. U gha rẹn wẹ. Ẹ ya rẹn wẹ. U ghi rẹn wẹ. Ma gha ọkpa. Idobo rẹ dẹ. Wẹ gha khian, ne I ya khama erriọ, ne mẹ vbe khama enogie, so ma do mu uwa. Ya ya khama erriọ ne iran mu egbe ye otọ. Ọma. Ẹkẹ wa sẹ wẹ yẹn rẹ. I vbe do rhie okhuo ne ọ ma rẹn okpia. Udazi, enikaro gba wẹ ẹse. Ah, Enọma, uwẹ rẹn hẹ wẹ imẹ rre ẹkhokho na? Kodiọ, wa rẹn hẹ wẹ I rre ẹkhokho na rẹn? Ti baba wẹ dia. E baba, kodiọ. Osuboi, I ni sọkẹn vbe odẹ, ọ wa ghọghọ, ọ yọ ọmwa nọ mimi rhie vbe otọ. Enọma, I ghe vbe ghe, wa deghe. U mose wu ọghọ ọghọ sunu. Ẹ ma wẹ da. Ẹ ghi kpẹ. A ghi te ru koko. Wa te ru ghe ọmọ. I wa khama isọkẹn ne ọ mọ. Ọ ghi ya tama ivbi ọe. Uwẹ ne isọkẹn ne ọ mwẹ wẹ. Ọmwa ne ọ ma ẹsẹse, uwẹ ne ọ mwẹ wẹ. Iya. Gu mwẹ khama wẹ. Ẹ i vbe ne u ho isọkẹn yi, ẹ i rriọ ye. Ah, la. A ọ ne uwẹ ya ghe ni, ẹ i rriọ ye. Ọ gu guan vberriọ, nọ na hẹ ukọ vbe ẹguae. Ọ, ukọ ni wẹ mẹ miẹn, a ma ru ma mu ukọ ye uhunmwu rre, ọ khian esọn ghẹ gua. Ẹ sirri mẹ sunu. Awa, awa, awa. Wo izẹ, te ghi Mosia, rẹn wọ si mu khin. Ọghọ nọ na, wo sẹtin fu ekhọe werriẹ. I khama ẹn ne ọ ya miẹn ivbi ọe, ne a vbe ya khama ivbi mwẹ, ne ma ya miẹn iran. Uwẹ. Ne imẹ wo yọ. Gu mwẹ khama wẹ. Isọkẹn ne uwa miẹn ni, igbiagia dan, ẹ nọ. Ya rhie ruẹ, a rhie kọkpa, ne uwa na miẹn isọkẹn fo. U gele ya ruẹ vbe evba, u miẹn fo. I ma kue. Wẹ wẹ emwi ya, wẹ ọkpa, wẹ ọkpa mu miẹn okaro. Vbe ọghọ nọ na, okpogieva wẹ khian wa mu, u mu okaro. Isọkẹn, ẹ i ye vberriọ. Isọkẹn ne ọ ma rẹn okpia. Ọ ma rẹn okpia. Ọ ma, do kha vberriọ, ya tie. Wẹ a lele mẹ, abi wẹ lele mẹ? Mẹ a lele uwẹ, ne te mẹ wẹ na tile a? Wa lele mẹ, a u lele mẹ? Mẹ a lele uwẹ, idobo rọ. Ọ ma, akhuẹ, ya rhie wẹ sẹ evba ni. Wẹ ya wẹ vbe ba bẹghe ne uwa bẹghe nẹ, wẹ irẹn, do uwa rhie ye owa o, u rhie ye owa o, wẹ irẹn vbe ẹghẹ ni. Sokpan ọkpa nọ, wẹ wa lele mẹ a khian. Zẹ, u ma wa yọ. Mẹ khama uwẹ nẹ, ya tile. Ya tile. Ọ wu isọkẹn ma rẹn okpia. Ya tile. Ọ ma, ọ ma. Ya tile. Mẹ rhie uwẹ sẹ evba ni vbe akhuẹ, ẹ? Akhuẹ wẹ hiẹn hiẹn de wa rrie o, ọ wu. Ao, gẹgẹ akpa. Akhuẹ ma khian. Akhuẹ nọ. Nọma. Imẹ wẹ ru. Dọghọ kpẹ nọ ni. Igba khian ghi Isọkẹn nọ. Isọkẹn ne igba khian. Ọ ma wẹ irẹn ma wọn. Ẹi na wo do ya owẹ vbe ba ya bẹghe. Ẹ o si. Iyọ rhiẹn rhiọn gbe. Wẹ ẹguọn, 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 wẹ wa danmwẹ. Ma vbe ru okhuo nọ zo. Ọ wẹ ne imẹ ọnrẹn. Ọ wẹ ne uwẹ ọnrẹn? Ẹhẹn. Enikaro wẹ sẹ o. Ọni rhie ima wẹ, ọmọ na na, ma miẹn ọmwa mu na. Isọkẹn vbe hanmwa. Isọkẹn hanmwa. Ọ kẹrẹ tutu mu ẹkuẹrẹ. Ghẹ ghọghọ, ghẹ ghọghọ. Wa igho vbe ọba na. Wẹ ka wẹ ne ọ lovbiẹ kevbe nene na, u kia ghọghọ. Vbe a ya wẹ ne ọ khian vbe ẹko rhunmwuda, mẹ sẹ erriọ wẹ, oku rhirhi ẹko khuọ kevbe ẹre. Ehe, u mẹ ne imẹ ra ẹtin ru. Ọ gha wẹ irẹn wẹ mwẹ, I wẹ ne ọ lovbiẹ kevbe, ẹhẹn. Iye ne u ra ẹtin ru. Yan mọ na, wẹ like. Ọ na sẹ na ghọghọ. Mama Esther. Oya etiti mi nọ zunu la owo, enu ghe ghe, iwe le we la owo. Awo, ọgbọ. Sọkẹ. Mama mi na wa ni ẹ ka test la gua. Ọmọ ni ma ya. Ighẹ wẹ imẹ igho ne a ya gba oghe nene ọmọ, ọ ya ya wẹ la o. Labọ rẹ. Awo, wa gbo. Ọla, ọla. Wa gu ẹre la. Lọhùn tó ṣe nẹ. Iye wọn lajú wa sẹsẹ ní ilé òkú. La, la, la. Wọ́n jẹ́ ní àwọ̀. La. Ìwà tẹ sílẹ̀ wọn náà. La. Ike mi ní ọmọ. Wàlá yẹ wàlá rẹ. Wàlá yẹ wàlá rẹ. Adazohin, Adazohin. Eh? Wa wo la o. Eh? Uru nọ rhie viẹ la o, la o, la o. U miẹn na guan ni a ka test la gua. Ọmọ na ọgọ mẹ. Udẹghẹ nia, uwẹ ate, ate. Ọ ma he sunu, eh? Ọ na te rhie nẹ, akpọnmwẹ Osanobua wẹ ate ọ la rhie. Eh, la wo wo la o. Ọ ma sunu, ate nọ. La wo wo la o, la o. Wa tọ kpẹ oko la o, la o. La o. Ọ ma. Irẹn emwi ne u khare. Wa gu kpọnmwẹ mwẹ. Mẹ ọ kei ne ọ kpọnmwẹ. Ne I ya rhie mwẹ ye uwẹ emwi ekhue na rre. Isọkẹn ne ọ vbe ukọ vbe ẹguae. Ọmọ vbe fo owa, I na vbe do miẹn ọvbokhan okhuo ọvbehe ne I ru ẹmwẹ ọnrẹn. I na wẹ I khian vbe rhie ẹre. Ọse mwẹ ighẹ Enọma, ọ na vbe do miẹn ọẹn vbe ọ vbe gu ọkhan ọkpa vbe ẹguae ima wẹ irẹn do rhan. Uwu eni ya, I na wẹ, I ghi sẹtin rhie wẹ ẹmwẹ ọmọ ọkpa. Ọnii emwi ne ọ zẹ ne I na wẹ, I ma na họn ẹmwẹ vbene a ghe oko. Dare, ọse wẹ ni, u rẹn nọ? Ẹrọnrẹn, sokpan eni ke sunu, ọ wa rre miẹn. Nọsẹn, ọ rhie ma wu wẹ nọ. I ma wẹ mọ ẹn. Igbo ghan de ma keko. I na wẹ ne ọ rọnmwẹ mwẹ, rhunmwuda I ma wẹ ẹmwẹ ọmọ ghe, a ke miẹn wẹ ọ lẹ ye ẹvbo ima rre. Rhunmwuda ẹre, ọ ye ima kpa vbe ẹvbo ima, ima na die ima, ma ke vbe gbe egbe. Ọghe ne u ta nẹ, ne ima ya sẹtin aro zẹ vbe ọdọ gha mwẹ. Emwi kherhe ni, ma ghi lẹ ye ẹvbo rre. Ẹo, iye titi ghe vbe mwẹ rae. I lele wẹ gha rrie ẹvbo wẹ. Sẹtin. Wẹ wẹ vbe wẹ vbe ẹvbo iran lẹ wẹ gbe. I rrie ẹvbo wẹ gha miẹn ne iran khian gbe mwẹ wa. Ọghe mwẹ gha miẹn wẹ iran da wẹ sẹgie. Emwi kherhe ni khin, I mwẹ ọmwa ne ọ gha sẹtin ku ima kugbe, ima na ọ. A deghẹ ọ na ku ima kugbe, dọmọ ne ọ khian ye erhunmwu su ima. Irẹn vbe nọ. Ma diọn ẹre nien, ọnii iwinna ghe. Sokpan ne uwẹ wa ku yọ. Okueyọ. Zẹ ma wẹ na nọ, I gha wẹ emwi kherhe, ne a ma ghi wẹ ma ọkpa gha wẹ ọghe. Uwẹ sẹ. Ẹmwẹ vbene ima gha ya rre emwi na. Emwa wẹ kede. Egbe wa wọ mwẹ. I, wẹ ya yi ghe emwi ma sunu dae. Udazi ne emwi rhọkpa ghẹ sunu dae. Ogie wa ta tọ. Egbe wọ mwẹ. I gha gie evba sunu iran rrie owẹ igie, ọnii ọ si ovbi ima. Ẹhẹn. Wẹ ya ghẹ deghẹ ọ rre evba. Vbọkha? Iran yo, iran rre, a wẹ rre evba. Oh, ọnii rhie ma ne a wo mwẹ wu nẹ. Ghẹ I tama wẹ, I tama na ma wẹ buan. I tama wẹ buan, ogie mwa, I tama wẹ. Eke ne orhiọn ọmwa ye, evba ni egbe ọmwa ye. Eke ne orhiọn ọmwa ye, evba ni egbe ọmwa ye. Ẹ i gie vbe emwi ya ye. Ẹ yẹ sẹ. Osifo. Osifo, ọ wa mwẹ egbe iran ru evba. Imẹ nọ ọtakpa. Vbe ọ mobọ uwẹ na? Vbe uwẹ? Ikpẹdẹ ne gbalaka, ọ wa ya ne okhuo na. Ọ na kpa ya tama ẹn wẹ, unu rhie ẹzẹ okhuo ne uwẹ khian ya yin. Vbene uwẹ na hẹn wẹ, ekene ma kpe kpa vbe ẹwu ima, iran ma rẹn di ma ye rre agbọn, ma ma tama ekene ma rrie. Ẹ i gie, wẹ wẹ mwẹ ọmwa dẹ. Wẹ emwi na wẹ mwẹ ọmwa ye. Vbe I wan nẹ yọ. Ẹ o, ọkọ, te uwẹ khian rhunmwuda a wẹ mwẹ ọmwa ya ye rre emwi uwẹ. Vbene uwẹ na rẹn sẹ vberriọ wẹ, erha uwẹ ọre enogie ọghe ima, iran gha gualọ ima nẹ, iran ma rẹn ekene ima ye, iran ma vbe rẹn di ma vbe rre agbọn. Ẹ i gie. I ma yọ na kha wẹ, ma i khian kpa ra emwa na ma khian gha ye. Ẹn, imẹ ọnii mẹ ta. Wẹ mẹ khian sẹtin kpa ye ẹvbo na rre, ẹn, mẹ ma na rhie uvbi lele egbe, zẹ ọvbokhan mẹ ni rre gie Amadi ne ọ mu ima khuẹ, ne ima wẹ gha ọdọ mwa nẹ. Ọkọ, uwẹ a khian ya wọ ni tama mwẹ. Iya, ọ wọ kuẹn. Akun, ẹ mi tuẹ, wọ kuẹn, wọ fi ẹwe rrie, ẹ wọ fi ẹwe rrie. Ọnọna ne ma yọ na, wọ vbe rinmwian na ya wẹ, wọ khian vbe fi ẹwe rrie, ne a na miẹn wẹ ọ do ye ukpọn ne ima je vbe ẹvbo ima, ne a khian na hẹn wẹ ovbi agbakọ ghẹ nọ. Rhunmwuda ghe mẹ ọ kuẹn, ima ya la emwa, rhunmwuda ya miẹn ovbi na. I vbe do gu wẹ kuẹn, vbene a na miẹn wẹ, wẹ vbe ọre wa do gha yin kugbe zẹ vbe ọdọ mwa mwẹ. Ao, Amadi gha wẹ nẹ, ẹ te ima khian rre ẹvbo na. I khian kpa rrie eke ne ọ rre, ya gualọ eke ma wẹ khian gha ye. I ya i gualọ evba nene, I do rhie lele egbe, ma wẹ do gha rrọọ zẹ vbe ọdọ mwa mwẹ. I ka tae, I na wẹ ye vbe oko, wo ne ọ lẹ ẹse ma ọkọ. Rhunmwuda uwẹ i wa miẹn okhuo ne uwẹ mwẹ ọnrẹn. U khian lẹ ẹsẹ nian. U khian lẹ ẹsẹ erha vbe iyuẹ. U khian lẹ ẹsẹ ẹgbẹ ne u ke rria. Oko ẹvbo. Ao. Ẹ i gie. Ọsẹ mwẹ kankankan, ao. I gha miẹn eke ne ma wẹ khian ye nẹ, I do rhie wẹ ba egbe, ne a wẹ ya rrọọ zẹ vbe ọse. Ọmwa. Vbe tọ wa kpa sẹ ma o. Ao, ye te kpa. Wẹ wẹ ne uwẹ bu si phone ba ya dẹ, ela na te mu kẹ. Ẹ? Oko, u ma rre evbare? Oko, la wo wo. Ikpẹdẹ ne ma kere uwu ẹgbo na. U ma rre evbare? Uwẹ khian gbe egbe uwẹ wa. Ah, Igie. Ohanmwẹ gbe mwẹ. Evba ne imẹ re. Ọre a ru ẹmwẹ ọmwa, ọ wu, a biẹ ye uwa. A ru ẹmwẹ ọmwa gha biẹ uwa, ọre evba ne imẹ re. A ru ẹmwẹ ọmwa, wa wẹ sẹ o. Ya rrie ban. Ozigbo wa rre, wa rre evba ni. Ọsiegbe. Emwa tọkpẹ. Ẹmwata ne ọ ghẹ wẹ I gha mu unu sẹ ọmwa ne u vbe ugie na vbe ẹdẹrriọ. Ẹmwata nọ. Wẹ na mudia ke imẹ, wẹ na tama mẹ ghe ẹmwata nọ. U ya ghi wẹ, I ya yi uwu gbe wa. Ẹ ogieva, I te ho ni gbe wa, uvbi wa gha ye obọ kan, wẹ irẹn fi agbọn ye otọ. Uvbi, wẹ irẹn fi agbọn ye otọ. Wẹ ma tama igho ovbi ọrọre ne egbe nọ. Uvbi tobọ ẹre igho ovbi ọrọre ne egbe nọ. A tu ivbi gu mwẹ. Ẹzẹgiẹ. Uwẹ i wa ghọghọ, ke ne uwẹ ya dekun oghọghọ okpia ni, oghọghọ oghọghọ ghẹ ghi ghọghọ, ne imẹ ya rre ẹguae na ke ẹkpo rriọ a dee, I ma he miẹn vbe ughọghọ vbe iran na dẹ. I tọn ruẹ emwi ne ọ sẹ, a wẹ ẹmwẹ ọmwa, a wẹ ẹmwẹ ọmwa, ọ ro ne ọ rrọọ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa. Ọnii ọ sẹ ne u na ghi rhie evbare. U ya khian rhie evbare ba. I gha ru ẹmwẹ ọvbokhan okpia na, ẹko ghi vuọn mwẹ. Ohanmwẹ i ghi gbe mwẹ. Rẹn ọkpa ọre evbare ni ro ni gha re. I gha ru ẹmwẹ ọnrẹn, ikhuo mwẹ ya fẹfẹfẹ ọ gha rhie vbe. I ghi ẹtin ru emwi rhọkpa. Ne ọ ma vẹ ne imẹ rẹn vbe ọre wẹ, u gha tie oko, oko. Ne u na ru ẹmwẹ ọnrẹn ya wẹ tie oko a, oko nọ. Eo, Itohan, ẹbu I ma yere ya khama wẹ. Oko ruẹ vbe ọrọre ne egbe nọ. A? Ẹ o, ẹ tie oko ruẹ vbe ọrọre ne egbe nọ. Do oko ruẹ vbe ọnii nọ. Ẹ khian tie a mu egbe nọ, ya mu egbe nọ, ya mu egbe ni. Ẹ o, wẹ, ẹ oko ruẹ ọrọre ne egbe o, rhunmwuda vbene ọ ya mu egbe, ọ ma de yọ. Wa ni nọ ọta kpa. A de ne u na rẹn, wa ma yayi vbe uwu. Ọ wẹ ne u rẹn o. Rhunmwuda, uwẹ gha gualọ ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ wẹ zẹ vbe a biẹ ye. Emwi irẹn vbe gha gualọ okhuo ne ọ vbe ru ẹmwẹ irẹn zẹ vbe ima suẹn. U ta kpa mu ima eva. Bẹghe wẹ enikaro rhie ọvbokhan okpia na. Rhunmwuda yọ ogbe okpia ni gualọ. Ẹ ghi wẹ, ẹ khian vbe ghi wẹ, vbene khian kpẹgbe ban nian. A do wẹ, uvbi a biẹ ye uwa, ọ khian mwẹ oko ima suẹn. Ọbọghe, ọbọghe. Ọzegbe, ne I vbe nọ sẹ wẹ nọ nọ ẹre ovbi na, I ya ye wẹ gberra o, I ya ye wẹ ovbi ẹse. Ovbi ẹre. Itohan, wẹ vbe nọ zẹ egbe nọ ye. Ẹ o, wẹ sẹ, ohanmwẹ egbe mwẹ. Ogie vbe ho ne irẹn miẹn vbe ọghe baba na. Ọma, Itohan gie a miẹn evba mwẹ. Ẹ o, ọ wẹ irẹn ho ne irẹn miẹn vbe ọkpa. Irẹn ye, irẹn baba. Ọsẹ, wa ke ru vbe ya na sẹ, a ma gu ẹko wa lele uwa. Wa do mwẹ ẹto, wa do mwẹ ẹto na do wa ya gbe gu mwẹ muẹn. Ọnii ọkpa sẹ uwa. Wa kugbe. I ma wa do wẹ wa si lọmọ uhunmwu, wa ẹko wẹ. Ọrọre ne egbe. Erha ni erha, erha ne ọ biẹ mwẹ, erha ne ọ gie, erha ne ọ sẹ ne a ga, baba la uma. Baba, ọ gie ma tie na. Ọzegbe. Ìyá ìwé ẹ̀yìn rẹ̀. Ovbi, ẹmwata ne ọ wa mu unu soso, ọmwa ne u biẹ ni dede yọ. Baba, la ọre gbe, mẹ ni ya. Eghian rẹ, ivbi ọrọre ne egbe. Ivbi. Imẹ wẹ ovbi ọrọre ne egbe nọ. Ẹghẹ ne Ọzegbe ya rriọ na khama mwẹ wẹ ovbi ọrọre ne egbe nọ, ẹ na i tulẹ mu. Igbiagia khin. Enikaro. U na mu unu soso ọmwa ne u vbe gie. Imẹ wẹ ovbi ọrọre ne egbe nọ. I khian te, I khian te, I khian te, I khian te de. U na i yọ. Ọ ziegbe na khama mwẹ vbe te ọ gha mu unu soso mwẹ unu. De emwi ẹzẹzẹ, I ya wẹ Ọzegbe. Ne iran fian ẹwa. Emwi ne u gberra gberra nẹ. Ọrọre vbe I te do wẹ okpia i ye emwi ne odẹ rre. Emwi ne ọ sunu na, emwi ne ọ sunu na, kpede ne a diọ ghi ya sunu. Ọba la, ya bọ zẹ egbe, mu ye otọ. Baba mẹ nọ ovbi, I gha rinmwian wẹ emwi u ma kue dọmwa ne u khian kue na. Ehe, baba, lele evbare nẹ. Wa lele evbare nẹ. Ee. Vbe ukọ, emwa ni winna rre owa wẹ, iran lele evbare nẹ. Baba, I ghi gua lele evbare. U gha danmwẹ evbare mwẹ, u wẹ ne iran lele evbare nẹ. Ẹghẹ ne u kue ne u kọrọ kpa lele evbare nẹ. Ẹdẹ ne uwẹ suẹn ni. Baba, itohan ma mwẹ vbene a ya lele evbare. Itohan. Eke ne orhiọn ọmwa ye, evba ni egbe ọmwa ye. Eke ne orhiọn ọmwa ye, evba ni egbe ọmwa ye. Itohan! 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 Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Rhunmwuda ọkpẹn ne ima khian rre evba na. Ya ziengbe. Egbe wẹ mẹ nẹ o. Ẹ ye vberriọ. Wa gia ye ziengbe. Ẹ na ma rre owa. Ma kpedọ. Ọ wa ziengbe, mẹ orhiọn wẹ rhie otọ. Ọ ma, ọ ma, ọ ye ọmwa bi. Wa ya le, wa ya le, wa ya le. Gege ya le. Ẹ, ọ da ima ne ọkpa sunu na wa. Awa, mẹ sẹtin kpasẹ wẹ a yi, rhunmwuda ogie mwa vbene iran gba unu. Iran do gie wẹ emwi ne ọ ma khọn wẹ. Ẹmwata ni khin. Ọmwa rhọkpa i khian wu ọmwa na. Wa gha khian, wa wa lẹ ye evba ni kẹkan, wa ke odọ ni ghe, wa khian giẹgiẹgiẹgiẹ. Mẹ te wẹ na yi vbe. Wẹ sẹ ne I khian na rre, iye vbe ọna kẹ. La ọghe gu iwo gha mudia khin. Erha mwẹ gha gu mwẹ guan, I sẹtin si ẹre vbe guan. Ọ ma te to fi khọ ru vbe. Ao, aro kọ wẹ. Rhunmwuda, wo khin ma na vbe kọ lele egbe. Wo ne u kọ mwẹ ya lẹ, kẹkẹ vbe ọse mwẹ i gie. Mẹ vbe ghẹ do ru. I gualọ ikọ ọkpa. I ma sọn. A wẹ mwẹ ọmwa ruẹ, ọ ru ukọ mwẹ. Egbe ruẹ gha sẹtin si mwẹ. Na na miẹn vbene rhọkpa i dekan mwẹ. I gualọ ukọ rhọkpa. Wa bu wẹ na ru ukọ ruẹ ya lẹ. I ma nọ mwẹ ọkpa do ju yẹ mwẹ ni. A gbe imẹ kpa wa, ọ ma sẹ, ọ ma vbe do ru yẹ mwẹ ni. Enikaro wa ni da. Ọ ma ta mwẹ. Ọmwa rhọkpa i sẹtin gbe uẹ. Ọmwa rhọkpa i sẹtin rhie obọ kan mwẹ. I ma he ta fo. Ọmwa ne ọ gbe uẹ, ọ ka da mwẹ sagie. A deghẹ I ma rhie ọdakha ni ne iran, iran i sẹtin rhie obọ kan mwẹ. Ọ ma do kha vberriọ. Ya wẹ na kpa. Ẹ, ye oni nẹ. U ya yi wẹ epa Amadi khian ni vbe ẹvbo ruẹ rre. Ao, Amadi khian gha miẹn iran. Rhunmwuda Amadi ẹvbo mwẹ kere, ẹvbo ọvbehe kere, ọ na do niẹn ẹvbo mwẹ. Erhunmwu ghi rẹn nọ wẹ ne ẹvbo uwa vbe ẹvbo mwẹ gha re ọkpa, ẹ, Amadi ye vberriọ nọ. Ọ ma, irẹn te mudia ni do gha ru okhuo. Emwi ne wa vbe ye. Ovbi na mose egbe o. Ọkọ, erha mwẹ. Hey! Ọlugha nọ ọmwa ne ima miẹn vbe ẹdẹrriọ, usẹ ọghe wa nọ nọ. Ẹgie, uwẹ ẹse. Ẹse. Osifo, imi ya ye. Ọ ye ẹse, I mose egbe ọse. Ọna Osifo, okhuo ne ọ ru emwi okpia. Uhunmwu giagia ne a ghẹ talọ gbe, wa ghẹ gbe. A gha tie egbe ọkpa nẹ, ọ khẹke ne a gha ku. A gha tie egbe ọkpa nẹ, ọ khẹke ne a gha ku. A ma ku, iku ghi ru ugie ne ọ dee. A ma ku, iku ghi ru ugie ne ọ dee. Oyan gha vbe olighi, ẹyọ ọmwa ma la odaro. Evba fi gha la nẹ, wo ni san ghi rrọọ. Evba khirrikhirri vbe ude mwẹ dan nọkpa khian. Evba khirrikhirri vbe ude mwẹ dan nọkpa khian. A gha zẹ gui o, ọ khẹke ne a wa dọlọ. A gha zẹ gui o, ọ khẹke ne a wa dọlọ. A gha sẹ agbọn o, ma miẹn gha gbọn dinmwi gbe. A gha sẹ agbọn o, ma miẹn gha gbọn dinmwi. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ etọbolo. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ etọbolo. Wẹ ghi yere, okhuo ghi ma, wẹ ghi yere, ibina ghi ma. Ẹgie, wẹ wẹ emwi ne a fi ọmwa werriẹ. Osifo. Miẹn, mọ na. U lele gha rrie owa ni. U ya ma emwi ne ya mu egbe hẹ vbe ẹvbo ima. Ẹn? Wẹ zaza. Osifo, danmwehọ. Ẹgie emwi rhọkpa ruẹ, emwi gha wa ruẹ, I fi ruẹ. Vbe a ma ru sẹ, vbe a ma ru sẹ, ẹ i sesi. Vbe a ma ru sẹ, vbe a ma ru sẹ, ẹ i sesi o. Osifo, wa wẹ zaza. Ọmọ ne ọ rhirhi sẹ evba, giagia. Wa wẹ zaza. Aboyude o, ẹhiẹn erhugbo fi ema. Aboyude o, ẹhiẹn erhugbo fi ema. Odẹ na zẹ la, a ma miẹn evba yi ẹwẹ. Odẹ na zẹ la, a ma miẹn evba yi ẹwẹ o. Ẹvbo! Ẹvbo, wa lare o! Okoragbọn! Ẹvbo! Ẹvbo, wa ya lare! Ẹvbo! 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 Oduwa. Oko atọkpẹ. Enu van nọ yi. Vbọ sunu vbe ẹvbo? Erha vbe ne ima ma na miẹn wẹ, ne ima rẹn la ẹguae. Ikpẹdẹ nẹ, ọ ghi ye na, ne ima ke soso gualọ wẹ. Ma ma miẹn. Ọmọ, iran ni kẹ o. Ladian ghẹ zẹ odẹ obẹlẹ ọghe. Adeghẹ rriọ ọmọ, ọmọ, wẹ ya rrie ẹguae, ya khama erha mwẹ wẹ I rre nẹ, I gha bu uwa gha dee ban. Oko atọkpẹ, ọnii ọkpa vbọ. Ẹ te yo, ma ma lele ra rrie ẹguae. Okoro mwẹ, orhiọn mwẹ, lele iran rrie ẹguae. Erha gha fian. Oko, eni wa vbe ta ne ẹmwata nọ. La wowo, wẹ lele ne uwẹ gha rrie ẹguae, ma na ni kẹre, ma mudia khẹ wẹ mwa. Wẹ ghi, giare. Emwi ya. Ọ ma do wa kha vberriọ. Sokpan, wa dia khẹ ma mwa na, ma dee. Wa gberra mwa. Dobọ rọ. Oko gha tọ kpẹre. Ye mwẹ ne iran ta, ye unu rre. Ẹgie. Ẹ wo miẹn ọvbokhan. Ọkpa nẹ nian mẹ ovbi oko. Eo, baba, u ru ẹse. Uwẹ vbe rre, ko yọ, ẹdẹgbẹdẹgbe, ẹ ya na erhunmwu nuẹn. I na wẹ ne u da zẹ ikun mwẹ gba oghe ruẹ, keke ne u rhirhi a la khian. Emwa eso na do a viẹ ma mwẹ wẹ, iran do a ta ma mwẹ wẹ, ivbi agbakọ ghi iran gbe ọghe iran wa. I na wa wa wa, ghe ugiagbe ọre u khin. Osanobua tobọ ẹe tama mwẹ nẹ wẹ te iran suẹ sẹ odufo mwẹ. Ko yọ. U ru ẹse. Eo, baba, u da zẹ, u ru ẹse. De orhunmwuyẹn nọ vbe lele uẹ yẹn? Kọ, baba. Ko yọ. Baba, Ẹdo wẹẹ, a ma khọ khian nẹ iwe na khin. Ebi o. Ebi o. Ọ ya mwẹ khian ladian. Ẹmwata ne wa ya gualọ okhuo, ikhian ya yin. Ah, do okhuo ne uwẹ mobọ khare, rhunmwuda ọna ẹre nọ ma. Ao baba, ẹre nọ ma, enọ ma, ọ ta ne ukpo vbe ni. Iyoko. Okhuo ne ikhian ya yin, ẹre na hin. Ania. Ovbi ghẹ Abiowa, ovbi dada, ne ọ ke agbakọ rre. Ania. U da zẹ, u ru ẹse. Izozo ne u zozo lele erha vbe rri khian, ba mwẹ gualọ okhuo ne uwa ya yin. Ọ rere vbe rre do fo vbe otọ. Eo. Ẹdo, a wa ma khian okhian ne I wa khian. Yo. Ovbi agbakọ wẹ khin? Ẹn, baba. Ae, u ye kherhe vbe ẹghẹ nii, ọ gha do uwa ye yerre. U gie ọmwẹ ne ọ kan ọdiọn kẹkẹ vbe odẹ. Baba, I yerre, sokpan ẹghẹ ne ọ kpẹre gha nọ. Ẹmwata ne wa khin. Eo, evbavba, ukpọlọ gbe baba. Mẹ okpia ne ọ ku irẹn eva kugbe vbe ẹghẹ nii. Ẹghẹ ne nana na sunu, ikpigbe gha ye. U ye kherhe vbe ẹghẹ nii, Osa ru ẹse, ne u na hia, ne u na vbe rhie ẹtin nuẹn, ne u ma na ku eni a gbe iran eva ni rua. Ko yọ. Kọ, baba. I khama ruẹ wẹ ivbi ẹvbo mwẹ, iran ya miẹn ruẹ. Baba, ne a ghẹ si ẹmwẹ tan gbe, u gha miẹn wẹ ọ ma mu egbe vbene a ghẹ ovbi rhunmwuda ọ gha werriegbe gha rrie ẹvbo ẹvbo vbe na. Emwi ne ọ wa yi ima dee, ọre wẹ ne u ku ima kugbe zẹ vbe ọdọ. Vbene ọ wa sẹ ni, zẹ vbe ọdọ mwa, ọnii ọkpa. Ọkpa ka sẹtin wẹ. Baba, u ru ẹse, Udazi rhie ma mwẹ nẹ, vbe uwa eva kugbe ọghe uwa eva na, ọ khian do si oghọghọ ye uwu ẹvbo eva na. Isẹ. Oku agbelegbe, eya do si yo. Wa ko yọ, wa diguẹ. A gha te gbe ọkpa nẹ, ọ khẹke na gha. Udazi ne erha. A gha te gbe ọkpa nẹ, ọ khẹke na gha ku. A ma ku, ikun ghi ugie nọ dee. A ma ku. Wẹ wẹ tọ ikpeyẹkpẹ yọ. Mẹ vbe okiekie a kha wẹ ne u ru okhuo rre. Wẹ mẹ wẹ tọ ikpeyẹkpẹ yọ mwẹ. Mẹ vbe okiekie gba ziro wẹ ne ima ga ye okhuo ni. Okhuo rrọọ ne ima vbe gba ga ye nuẹn. Nene do a kpa ye nuẹn wẹ okhuo ni gha rre wẹ a ma ka fi ma wẹ. Ọ yẹ wẹ ka fi ma wẹ wẹ, orhiọn, okhuo ma vbe gba ga ye nuẹn, ẹre gbọ ọtobọ, ẹre do ma rre a do mu ke na rẹn. Ọ ya vbe tie wẹ otọ ni ya wẹ ọ. Ma sẹ mẹ guan wẹ a do wẹ guan, do wẹ ya guan evba ni. Baba, I ya ye wẹ mu ogbugbu. Ẹ ma wẹ kpasu, ọ ma vbe rre ma kpasu, ọ ya wẹ. Nẹ, u miẹn okhuo ni ya rri. Iya, wẹ ọ khian gualọ okhuo rre ne imẹ a? Ọmọ mẹ ye khin na ye rhie okhuo na. Ukpọgban ẹ i gba na, u ya gualọ okhuo rre mẹ. Ghẹ. Agbọn nẹdẹ, ẹ i ra na gualọ okhuo rre ne ọmọ. Ne a i ye na, ma tobọ ima, ọ rhie okhuo ne egbe ima. Jama mẹ. I ma suẹn. Ọkọkọ, ẹmwẹ ne ọ tama obọ wẹ iran gba. Iran ta na. Baba. Ma vbe ru ẹse ẹre. Sokpan, ọmọ sẹtin a khama erha, ọ na ru emwi ne ọ ma gba. Wẹ ma ta ni ọkpa wẹ. Ma wẹ aro wẹ wẹ. I ma suẹn. Okhuo ne ima kha na, ọ i ye kha na. U gha miẹn, u gha wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ gha ye ẹre. Ma ho. Ọ ye mwẹ wẹẹ, wẹ ma rẹn emwi ne imẹ ro ne imẹ ta. Ẹ ta yi. Baba, I wu khian sẹtin rhie okhuo mẹ. Lahọ gia ma mẹ ne ọ mwẹ emwi ne a khama ruẹ. I gha khama ruẹ, wa wẹ. Wa khẹ okhuo, wa kha ẹre. Ọ mẹrri mẹrri baba. I wẹ guan. Mose Eguese. Even Ezọmọkọ. Baba, I miẹn okhuo ne a rrie. I ma suẹn. Uwẹ, ne okhuo ne uwa rrie nẹ. Gẹi, gẹi ta ẹre. Gẹi, ọ gha re ne ọ ma ro vbe wẹ u guan kan, ẹ rhie na mwẹ owa. Uwa ne ya fẹfẹ, ma miẹn okhuo na wẹ okhuo ni wẹ guan kan. Mẹ te ma bọ ma wẹ wa te ẹmwẹ vbe ima mwẹ. De okhuo ni wẹ ya ọkọ ne ọ khian bele nuẹn, ẹ i mwa, ẹ i gbe gbe ọkhua, ẹ i mwa khian rhie yi. U ya bọ owa wẹ okhuo ya rhie okhuo ni yi, ẹ i mwa ẹ guan mwẹ emwa na. Uwa! Baba, ghẹ gu mwẹ guan nẹ. Enọma, ọta ne ukpo, ẹ ghi ni ghi. Ugbẹn wa ye vberriọ sẹ vbe ta nẹ. Wẹ a miẹn okhuo ne imẹ kha. Ọ ghi Mose, ọ rre baby, osọghe, ọ fi kpọ. Ọna rhie ma wẹ ovbi okhuo vbe nẹ. Ovbi a nọ, ọ vbe ye, a vbe kha nẹ, ọ vbe ye ra vbe ye. Iya, wẹ i vbe kan wẹ kan ẹgbẹ ne ọ kere. Ọna, ẹ khẹn tama ruẹ. Ẹghẹ gha sẹ, ya khama ruẹ ne I kẹ. Ogie mwẹ gha tọ kpẹre. Ogie mwẹ gha tọ kpẹre. Ma dọ vbe. Ẹ, ide ni a kẹ ni ya ọ khin. Amẹ arọ ka nọ vbe, a bẹ kere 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 sila. Ma vbe a khian. A khua da ẹfo. Ma wẹ ta kere kere la nọ. Ẹ. Vbọ yin wẹ? Ẹ, uwa ne ẹguẹ na rre. Ye, ukọrọ kpa vbe lele uwẹ. Ẹ, wẹ a ke te vbe ẹghẹ na. Ẹ, Ovbi, wa na miẹn ukpo ne uwẹ yọ na. Baba, wa ko sẹ mwẹ rae. Baba, sẹ mwẹ rae. Wa gie gbe ọghọ mwẹ. I ye te wa mẹ ye te rhie ukpo ye otọ vbe owa. Vbe ma vbe khuẹrhin nẹ ẹre. Uvbi, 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 uvbi. Abiẹ iwa, abiẹ iwa, abiẹ iwa. Mo ya nẹ nọ uvbi a. Uvbi, jọ bẹ vẹ gunu ẹ. Uvbi. Ẹrú wẹwẹ gu guan vberriọ. Mẹ gbe ẹrú wẹ guan. Erha mwẹ gu guan, vbe ọ kan ruẹ vbọ yi? U gha wẹ egbe guan, I ya bi na mẹ rẹ ju a o. Ọkhọ, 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 ọkhọ. Wa gbọgbọ wa rẹ guan na. Uvbi kevbe kpa rrie wọ vbe. Ẹ kha mi mẹ ni dẹ kha mu wẹ ne ra. Uvbi ruẹ wa yu wẹ. Lẹ wẹ yu wẹ. Vba ọnii, wa rinmwian iye uwẹ. Ọ mwẹ ne I khian tama. Baba, ya wẹ ya ya rinmwian, ẹ ghi dọlegbe sunu, iran tie dadada. Baba, de emwi uwu khian khama mwẹ? Ekpa ọdọ ne uwa rọnmwẹ, ye nọ, oko agbọnma, ẹ ra tie ẹre. Ma vbe erha erha ima wa ye ọse kankankan, ọmọ mẹ yan khin otọ, ima ke kurri. Baba, mẹ tie khama uwẹ wẹ imẹ gualọ ọdọ ne iran rọnmwẹ a? Baba, la wo wo, I mwẹ ẹtin ne a ya talọ. I ma agbọnma, agbọnma ma rẹn mwẹ. Levba sẹ evba, baba, I mwẹ ọmwa ni ru ẹmwẹ ọnrẹn, ọmwa ni ru ẹmwẹ ọnrẹn ni khian rọnmwẹ. Ya wẹ rhie a dee ne u ye erhunmwu ya sunu. Wẹ na tie a wẹ ẹmwẹ ọmwa. U gha miẹn, u gha wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Rhunmwuda wẹ, I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Mẹ kue yọ nẹ, wẹ yan ọdọ ne ọ khian ru. A wa ni khin, baba. Mẹ na khuẹn emwi na re, baba. Wa gha sua mwẹ uhunmwu ye eke ne I ma ne uhunmwu mwẹ yo. U gha kpekpe mwẹ ye okpia ne I ma ru ẹmwẹ ọnrẹn. Baba, la wo wo. Wa ko sẹ vbe a ni eko lele okpia ni ru ẹmwẹ ọnrẹn. Orhiọn mwẹ gu ẹre nẹ. Anọ, ọmwa vbe rrọọ, mu egbe ne ọ ya rọnmwẹ ọnrẹn. U mu egbe ne ọ ya rọnmwẹ ọnrẹn. Emwi rhọkpa rrọọ ne ọ khian ya ta, ne imẹ ne erha uwẹ a rrie, ọdọ ne uwa rọnmwẹ, ọ gha gbọnma. Iran gha gbọnma. Uwẹ te su mwẹ, uwẹ te sua mwẹ ye eke ne mwẹ ma miẹn. U ma na kue ne iran okpia ni ru ẹmwẹ ọnrẹn, ya gbe egbe mwẹ. U mu egbe uwu, rhunmwuda agbọnma, u khian rọnmwẹ. Emwi taba, eke ne orhiọn wẹ rhirhi gha ye, u gha rhie ẹre. Eke ne u rhirhi rhie ẹre yi, tama ne u rhie na, wẹ ne ọ rhie nuẹn werriegbe, rhunmwuda wẹ, I kue yọ nẹ. Baba, iye ti ya miẹn orhiọn mwẹ. Mẹ guan nẹ. Ọmọ ni ma. Mẹ kue ya ye ye. Imẹ ti, imẹ ti. Mẹ vbe sẹ mẹ a re imẹ ti. Mẹ wọ da mẹ. Uvbi. Iya. Uvbi, vbọ ọmwa ne ọ wa do tota emwa na sikẹ owa viẹ? Ẹ o, lare o. Wẹ rẹn wẹ oko ima sẹ owẹ mwẹ wẹ kakabọ. Levba sẹ evba, uwẹ ọ khama wẹ ghe ne u rọnmwẹ irẹn. Wẹ na vbe kue ye uwa ọmọ ẹzẹ vbe ọdafẹn wẹ. Wẹ khin ne uwẹ a ghọghọ nian, wẹ ne ọ do gha viẹ emwa na rẹ. A? Itọ, mẹ i mu o. Ọmwa ku ima vbe ima suẹn kugbe ne ẹzẹ vbe ọdọ mwa. Vbene ima vbe wẹ guan na, erha mwẹ wẹ irẹn khian mu mwẹ khuẹ ne okpia vbe. Enikaro ghẹ vbiẹ. Ah! Ọ vbe mu wẹ khuẹ. Deke nọ khin, deke nọ khin na, deke nọ na sunu. Ẹmwẹ na ti tama mwẹ. Ẹo, Uvbi, u na wa ti wa din wẹ egbe vberriọ ne u ma khama mwẹ. Ẹo, lare o, mẹ ghi ọ si wẹ a? Ha? Uwẹ ghe rẹ khian kue dede mwẹ dẹ, ne u rọnmwẹ oko ima suẹn, uwẹ ghe kue, ọ na ya do egbe vberriọ ni rẹ. Itọ, I sẹtin, I sẹtin ọmọ ọdọ mwẹ. I wẹ ne ima suẹn, okpia ne ekhọe mwẹ mu ẹ ima suẹn khin. Ẹzọ ne ẹrọ ẹvbo ima na, ẹ i te wan ne ima eva. Ẹ i ra mwẹ, ẹ i ye mwẹ, ẹ i rhie ẹmwẹ mwẹ. Ọmwa ọkpa ẹre ọ nọ khian sẹtin gbe odaro ye aro ẹmwẹ ọmwa ni mwẹ nẹ. Vbene I ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, erriọ ya ru ẹmwẹ mwẹ. Itọ na, itọ na rhie obọ mwẹ. Eh? Ha. Uvbi, ẹvbo ebo ne I khian ti rhie nuẹn. Iyobọ kpẹrọ ne I khian ti rhie nuẹn o, rhunmwuda erha vbe erha agbọnma. Ọ si kakaka ya khin, iran gba wan ke otọ rre, ọnii ọ si ne ọ na wẹ ne u rọnmwẹ ovbi ẹre. Ẹo, iyobọ ẹvbo ne I khian ti ru nuẹn o. Wa sẹtin rhie obọ mwẹ. Iye uwa ẹtin. Iye ne u gu mwẹ bu ima suẹn. Ya gie ogie lele wẹ. Wẹ ya khama ẹmwẹ fẹfẹ ne ọ sunu. Uvbi, uwẹ i yo na kha wẹ ne iran rhie ẹvbo, ẹvbo rre ne egbe. Ya tobọ mwẹ ra khian. Sokpan I sẹtin rhie idako ne erha mwẹ mu mwẹ yi. Ovbi ọmwa ka koko mwẹ wẹ ne iran babọ mwẹ obọ, babọ mwẹ owẹ, ne iran gu mwẹ zẹ owẹ, ne iran gu mwẹ zẹ obọ. Uvbi, wẹ vbene ẹvbo ni ye nian, wẹ emwi ya nian, ivbi ọrre ne egbe, ekhian a rhie emwi eke, iran gbele ima wa nian. Ituan emwi rhọkpa i sẹtin sunu da wẹ. Ima suẹn mwẹ, ogie ọse ẹre gie ne ọ ya mudia khẹ wẹ vbe evba ni. U gha sẹ evba ni, u wa tie eni ọkpa, ọ na gha gie aro ua. U gha sẹ eni ọ ladian. Ọ na gha gie aro. Eni vbe ni khian, vbọ ne a hu eni? Wa sẹ evba ni u na tie ẹre, wa miẹn. Tọ wẹ iyobọ na mu. Ovbi ọnise, ọnise, rhunmwuda emwi ne ọ ye uwẹ ghọghọ ẹre mẹ gualọ, I ho ne u gha mwẹ ọghọghọ vbe ẹdagbọn wẹ, rhunmwuda ọnii nian, ghẹ fianfian ma, ya ru vbene u khare, ma yo. Wẹ ghe ọse kakaka mwẹ ọkhin, ẹ i viẹ gia la owa. Imẹ i gualọ wẹ wo wo wa, ne wa i la, gia la owa, bu wẹ gu wẹ mu kpa. Awa, ọse mwẹ. Ikue ọse wẹ khin sokpan iwinna imẹ na khin. Ọ nẹ, ne ogie ku vbe gua. Iwinna imẹ na khin vbe gha khin, mẹ ru wẹ yeke. Iwẹ ne u do gu wẹ guan wẹẹ, a i khian rhunmwuda oko agbọnma, na wẹ okpia ovbi ima ma wẹ ẹvbo ẹre, ne a gbagba mu yọ egbe. A khuia ẹre ye owa na, erha rhọkpa erha sa ne u la, ne u ru iyo fi khẹ werriẹ, ọ wẹ irẹn ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, a i khian mu igbadigbade ya nẹ, rhunmwuda wẹ erha ka vbe ye obọ ne ọ mu ni, ne ọ ru ne ima, ne ima wa ya ọmọ ya rae kpa ọkpa ne ima mwẹ. Ne u la wowo, ọ i rhie unu ẹghẹ ne ọ khin ne ọ ma da, ne evba sẹ evba ne egbe ma vbe rran ẹn. Ogun afu nẹ, ohanmwẹ gbe, ohanmwẹ a gbe, ọ rhie evbare. Ẹmwẹ rhọkpa rrọọ ne I khian ta, oko agbọnma ọ khian rọnmwẹ, ohanmwẹ gha gbe, ọ rhie evbare. Ogie mwẹ wẹ ne I tama wẹ, ẹ khama mwẹ utu piọ wẹ gbe ima ọmọ, Ẹ gie obele wẹ yo, ẹ gie okọ wẹ yo, ẹ gie rhọkpa wọn mọ o. Ọkhọ rhie evbare, ọkhọ ma rhie evbare. Wọn ni a gbe ọre. Enogie, tọkpọ. Itohan. Wa rhie. Dọlegbe a. Igho ne uwa tie emwa. Iwe wa rẹn ne u rhie. Itohan. Kí máa tọ́ pé. Uwẹ ghi vbe bẹlẹ a? Ẹ wẹ ti bẹlẹ. Wẹ ya ye emwi ne uwẹ tama mẹ na, gu vbe ọmwa ọdọ ni. Ọ gha wọ nẹ, rhunmwuda, erha a rọn, te ọ gbe ọvbokhan okpia ni rua, erha ọvbokhan ni a rọn, te ọ gbe ovbi rua. Ọnii emwi ne ọ rre otọ na, rhunmwuda ovbi iwe emwi rhọkpa gha ru ọvbokhan okpia ni, ọ wẹ te irẹn gbe egbe irẹn rua. Ọnii nọ wẹ, ovbi uwa gele wẹ mwẹ ọvbokhan okpia ni nọ ke ọre ne egbe rre. Vbe a ya wọ na ẹn? Nene ẹzẹ ne a guan ta na, vbe a khian ya ru? A i wa sia ne ẹvbo ọre ne egbe. Ye, erha mwẹ kevbe, ọ tama mwẹ sẹrriọ kevbe, ọ wẹ ọmwa, ọ khian zẹ ọfo rre ye ẹmwẹ ọre ne egbe vbe ẹre na na. Ah, ọmwa, de emwi ọmwa ne ọ tama wẹ vbe a tiri ne ọmwa? Ya, a ma na khama uwẹ, wẹ ma rẹn ighẹ ovbi vbe ọvbokhan okpia na guan kan na vbe ẹre. Sokpan wẹ wẹ enogie khian kue ne iran rọnmwẹ egbe, wẹ ma rẹn ya. Enogie khian vbe kue ne ovbi wu. Vbe odọ ni ghe? Ẹmwata ni khin, sokpan ọmwa wa mu mwẹ, I ma rẹn emwi rhọkpa ru vbi. Emwi rhọkpa ru ya khin, eya. Ogie. Ena ivbi ọre ne egbe ne I gha die ẹguae ima vbe ẹdẹrriọ. Ne ọ do a mu unu soso uvbi ọghe ima nọ. Iran nọ, iran nọ. Iran ka rre vbe ẹdẹrriọ, uwẹ na wẹ ne ima zẹ iran obọ. Iran na rhie egbe a dee vbe ẹdẹ nene. Ẹdẹ nene iran ghi miẹn agbọn sẹ. Uvbi ẹre emwa na, ọya. Ya khian na gbe emwi. Odia, ọ zẹ egbe. Iya, emwa ma ẹdẹ ru emwi rhọkpa. Uwẹ na wa bu iran khian na ya gbele iran. A i wa sẹ evba, wa gbe iran winna. Uwẹ vbe ọmọmọ iran hin. Enikaro wa ni da. Enikaro ghẹ vbiẹ. Ogie. Pe ọ vbe gbe ima vbe ọmọ. Unu wọ na ke ladian na. Ivbi ẹvbo ni. Ọ ye uwẹ khian odẹ fi agbọn. Action. Iran gberra gidi. Emwa ni ovbi mwẹ ra mẹ dee. Uwẹ na si iran na ghẹ gbinna. Ọma. I gha sẹ ẹguae, I gha khama ma. Ẹ i te ima ro na gu iran gbinna. Sokpan iran ma wẹ emwi rhọkpa. U za ru igbinna gbe. Iya. Ọma, ya gu iran gbinna. Sokpan ẹ tama unu gie wẹ, mẹ ọ ta vberriọ. Wọn. Lele mwẹ. Iye te mu dan ni gbe mi. Awọ mu wa ghe wa wa. Ẹ wa tama wẹ te ima ẹvbo ẹre na. A ghi wẹ na wẹ na ya zẹzẹ. Iran na gualọ ima nẹ ẹvbo na. Ma lẹ vberriọ, wa ghi iran khu ima iran wẹ emwi na ma do ẹkpa. Wẹ iran to sisi. Ya. Lare, wa ho wa. Eyẹ wo. Wa do. Wa be wa o. Wa be wa o. Ẹdẹ nene ẹdẹ. Ẹmwata. Wa ka rre vbe ẹdẹrriọ. Ọkako, lahọ, ma ma ye ẹzọ rre, lahọ. Wa mu unu guan, wa sẹ egbe inu, wa khama unu. Iya. Lahọ, ma. Ọ gu ma ma ye ẹzọ rre. Ma ma rre. Ọ zẹ gbe. Ọ wẹ igbinna iran ya rre, wẹ si iran na kpa. Okay. Eh? Wẹ igbinna wa rre bale bale vbe ma mu. Ẹ o, ima ni gbinna vbe na, wẹ ghẹ do wẹ, emwa okpia na na wu, ọ ma sẹ emwa na lẹla, sokpan ghi mẹ, Emwa mẹ na lẹla, ọ ma sẹ emwa na wu. I ma ọni gbinna vbe na. Obọ imẹ, obọ imẹ gbinna. Ọ tama wẹ ne mama ye ya ne wẹ ẹ ọ gu wẹ. Ẹdẹ. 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 Uyo vbe va gun nuẹn. Ọsẹ a ma sẹ emwa nẹ. Yan ọgbọ sẹ egbe wa. Wa muẹn, wa gbe wa. Okay, no. Ẹ o, baba. Ọmọ ọkpa na ma ọkpa ma eva. Baba la o, vbene irẹn gbe wa. Iran gbe wa. Uwa na to ghe ẹ, Nenika. Ọ ghe ma ta yan gbe wa. Iran gbe wa. Wa muẹn, I na dẹ ke mu, wa gbe wa. Ubi. Ubi. Vbene ẹdẹ ke mu, wa gbe wa. Nodia tọ bẹ. Bagbe. Nodia tọ bẹ. Ọvbokhan okpia na, ọ ma mwẹ emwi ne ọ ru. Wa ya kha. Mẹ ọgbọ sẹ do. Ẹ? Ima wẹ ọse ẹre gha gbinna. Ima i gbinna, ọ zẹ egbe na la uwu ẹbu ima. Ima rẹn emwi ne a fi ọse ẹre, ọ na vba zẹ egbe. Ogie. Ye okhuo, wa mu ogie, wa gbe ogie wa. Lare wẹ. Nene wa, wa ju wa lẹ ibo na. Gẹgẹ. Ẹguẹ wẹ gbe dẹghe ẹvbo na. Jẹ iwa. Wale. Itua. Uwẹ. ni khọ. A la wa na rhie kenu rrie. Ọ ma o. Ma